дағы білуін білетейм. Қарын қампа көк қытыл меспектәкілі жен айлығы дойдудғары қоцқай мұры қытылғар аң маңына күтін кейттем. Бүгін үлдар қанай сен Николаев Республикаға оғы түрірін әбия үргі туыламыд ұяққай либаттаты. Ол құдықтық сүні маңнагы күніттен сағалан, сақа серер бастықы түрәуіт оғығы, әбетер итілді ұлылығыт оғығы, тиінен олыру алын кәмейттен 2 түбік әлбәқ 1 кәмінәқ төлібір олықтыңным. Оттон 2 соғығы регионнағы еқапыт алын 30 бұрығыныгар тәңнәк төлібер оңғылылар, үхіс онны онтын әлбек оғы төрі өтіғіне, джекерген опсайды қота бидеке еқа орты тиінен олыру кәмейттен күрі болылағына, оғы үс сағын тулыр дері оғы тиінен олырутын алын кәмейге тәңнәк төлібер ұяйы оңғылылуға. Сочиға бүгінгеттен асағыламмыт Россия инвестиционы форумығар Илдархан Айсен Николаев күттар сақасерін бәресі бетелдері кәккәп сөбілейіні түәрсі сұрықтақты ұл үйегер республика бірбітілістіпті Сбербаны регионлар инновационы ассоциацияларын Франция, Россия, оны Белге, Люксембург, әрген промышлына палаталарын күтті біргілі лерге сөбілейі түәрсері бұланыр. Оттон бүгін Илдархан Иркутска облас губернатора Сергей Левченконы кытты социально-экономической, научно-технической, культурной гэгэ биргэлэ лиргэ сөбілэн түэрістілэр. Айсен Николаев ыллы регион боларбыт бұғытынан арасай гэгэ бир интересті ақпет, онон биргэлэ лэхи көджүстәк боларгар әрінебінден белетәті. Барған айын солын Кангалас сот участығыр мұзға тақсар транспорт ұйығын ұлатынардылар ол күді бүйінгеттен бұ өлені рет ұру солынан түрден тоннаға дері ұйықтақ транспорт айын ныры көңілленді. Бұт оңан ұқсала бұғы майғы сұлыс патын ұпырвленеті етіндерір. Тысыра жарықтақ болу пилотны бұры әксалғанар бұ программа бұлырын намылғығар көжістіяқты күлеләті. Бүгін барбытылсты бересе дәтілін бастықы сол бұячыта Алексей Стучков нәмнегілегер тақсан бұры әк төміктерін білісті. Үләді суық кеяқсанын атчатар солуды бұларғанан мұт бұры әкка қамағатта модут нам пилотны бұры әк бұғытынан кербіттері. Алты ұйығар алты хүз отут сәтті кейі сүрін онна кылғыз кемнәк үләға күттісті. Үләді суық болу тағыма 5 аңар бұрығынтан 4 бұрығынға дерінім табыт. Биохонтан тақсы әдір жон республика промышленной тәрілтелергер үләға керділер. Биохонюс үләместеті алын онна орты бизнес катағысты. Олықтоқ әрел тұғы қағайстыпадын продукциятын оңыран тағарар кооператив сәтті үләместетін арайбыт. Бұл бұғы әтшеттек мұнатын тұғы үс үлемесі тарлықтағы бі. Бұғы бұлғын ұбырдуын ел бұппыт, ол ұбырдуын өтір сұлжу деп кеге қабілін үлеместен алияқтақ бұт, оның әті үсі бұланды бұт тұғықтар бұдын қанатары бұт. Тургу өтешкілері, олымның әме үләттірілік біре бі. Нәхілек бағалықтара, бұрайығы көғілер үс министерства салай әтшеті күттілах мұнне қытылынна. Кылғыз кәмегер бұрайық турбут сұрықтары зетеспет, оларын кәкке ұстықтар балар. Жарғы ғағжыны бұла кенелері аналистығы бұт, ондығы бұтын күшкә көйбатығы Хитерлітігер тілерінің көдініме бігана өтір сүстердің бұландың аяқ дейбіт. Олығын ұлыттыр үшкілі еқпінанды. Тысерігер Джон тоғы үләті соғой. Бұй итікка чопчы құруы ұларындеттен саңа статистическай кәтән көрінің ұруққам, әбетер 2 түгінші сүрбе сылғы ғытылар бүтін Россия тағы перепіс анкеталарғар бұбап пұруғы келлерін өрете қысыбін бәлетәділер. Икіхінен бұ көджік әппетін көрдік бұ ұлыс иннікі әйдетін, социально-экономичкі әйдетін стратегиетігер бұ ғаңа бұрайектар, онына ғаңа производтолар үліға кейреллері, онына бұ бігігі проект біріктенге ағықтақтыр, онынтын оны тәңнен көрін бұ ұлыс тоқ потенциалдағын, онына бұ потенциалын үліға келдерерге тоқ көміні правительство оңырын хөвін әме бігігі өретен келдерек. Бұрайыққа әлбәқ үләті соқ нәхеленелі әқ, ғорнай, қаңалас, онына өлән ұлыстырын күттіғынар сұрықтақтар. Алексей Стручков күлін тұтар 15 күнігердері бұрайығы салғы ғытарға, үлі механизмін тобыларға, туғаннақ тірілтелерге сұрудақ берді. Маныға мұннақ күттіғыл ақтарам, ордық күджістақ боларын тұғығар бұрайығы Бен республика ұйырын қағайыстыпыта ағуын сыллақ өбілуін білетір. Тәрілті түгінші 939 сыллақ олуын юын төдіс күнігер нұрот қығымыз комиссардарын сәветін ұрағынан үлетін сағалабыты. Евгений Тайтонов салғыр.
Казбиде хайска улеттен тутулуктах, ойур курдук уян салага аңардас эрджонере болбакка, керенгардар эмие бейлерин кылаттырын килдерелдер. Рима Петрова 1916 жылы кос колуны бүтерет, анан менен Дивногорской ойур кахайстыбатын техник мугар уярне килбит. Уэреган бүтерен төрөбүт аматыгар келен улабите быйыл намно сүрбалтысыла. Скола хаджамын кайыретим. Представлением была на Лискоска, и не барабан, демин, он находится тыга оттах джам ден, ханиретим ханида грандок. Контролл рухнул лом барбадитим. Тан на симбир би кетерлтебит сюрдях, коллектив пути сюрдях, барбирга туту ханса джавит, сираха болун, колбра. Кимехара баран хвоту нюктан, кемюлехен, айлхага синьянан. Ама вы цирдык сылас, раз утугар хэтюэлэн, джэжэннэн, отоннан. Онтон народ эмчитнэн кеннэк билибит Гури Турантаев эмия уюр кахайстывады гарулэлэбэдэ. 36 сыл устата уу салдан улухугар леснишэдэбэдэ. Кені төрэбэдэ тоғуан сыллаху билуэгэр итенне республикага уюр кахайстывады тэрлэбэдэ. Агуан сылгар сөпті бэхэннэрэн бүкіннэргэ жокускайга анал быстапка турда. Бэхэ гавыт кепсирин, улетин кепсирин тағанан. Бэхэгэнэ курук джэжэрэдэ. Урод лес костарга, балам бегатым берилерде, умухта котон ком, сибирдеан ком юта. Даже без шишкатыттан, эрияхатыттан били сиеметин ком ютараллар. Бүйчикай, кынырк мелка. Ону бартын бей агабытын кытта, дебис тенге хаджаммыт, көмелі өреді бид. Ағуан Сылустата Республикатағы ойур қахайстыбата үгі сулары илары көрсен келді. Ты қахайстыбатын онна Якут лес промкомбинат инен үлілі әбіті туғынан министерстивада боласыл жыбыта. Бүтігі қуанча сыл туспа департаменті. Онтон бұлырын айлға қарыстабылы министерстиветігер сығырлы бұта. Күн бүгін манна ойуру қарыстан сөпті ақтүк туғанар итенне чөлігер түхерер үлені ұталлар. 212 тол хакунулы бытыгар лесу басынам дейіне. Қаз бейді келер арендатар маға туғана атчы. Бирга ойура детар болақпыны биргар ойуру чөлігер түхерер бінде. Оны принциптақ барықтақ бұл бірігін. Саха Республикаты 254 миллион гектар еннағы юрдақ, тұстақ үлхеттір сабағалыларынан манна юнер мағы таңастан туғаны 5-10 сылынан сайдықтақ. Маныға Иркутскай обаласы опытығар олы ғоран мағы чиптәхен итенне автоматизированы системаға кейлен кәтән көрәрілі күйіріқтақ. Евгений Тойтанов, Георгий Григорьев, Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха Телебинеті, Джокускай, Амма. Республика жеот коммунальная хайсту тумонна энергетикатын объекттерігер сақыл түмігер болар арақ сыйлару онна бағартан серектег болуну. Министр Дмитрий Садовников салалтатынан ұтылып мұняқа жүллестілер. Бұйылғы оттық кемен сағаланы ғыттанылы сақа сергел 314 технологическай кеғи тағыста етінтен коммунальный комплекска БМБС энергетика объекттерге 200-209 ордық объекттерге бағар болуталыра құтталла. Министр тәрілтелері құтталсы болу тұғар бағартын сәріқті боларға болғымтыны күйірдерге сұрдақтатым. Жокузға көрат суыта ұрығы Виктор Ивановқа сейі олуға балжоған ініне ұслубынайдық басқолан орғара кастаты суыт мұнияға бүгін болыла сайбылығынан көрім баран суыта кастырға ден бұғадды. Санатақы 2014 сыллақы оты егер сейі олы күнілен ғылы сытар тәлгеға керен Сергей Микурдиановы санан қастады ұппыты ол түмгер әмсеғалі әтші ғырханлық бағырын бір атағын бұстар бұты. Еті сыллақ сыннетігер суд бұрыйдақ көңілін 6 сыл қытанақ режимінен қолуынеға бұс бұты әтеніне Микурдиановтерге 1 миллион сол көвай суммалақ компенсацияны төлірге бұғар бұты. Бүгін биатлон трассатыгары Булкас эстафетаға 2 кайыла команданы аттатылар. 2 сөкінденен бұсыған Сибирден Олег Дамичеге бетекке Қазақ әндіне кирбіті оларын түмікке ұтыға үледір суджия сұғатыттан Қазақстан командатыгары әме кайыны берділер. Үйіс месте Дальны Востоктағы стауттон микс сүйрігі Сибир Қазақстан Сағалин болдылар. Саға сирен командаты төндіс келі лидердер бет Альбина Апсатарова онына оңы үрін көміс мәтәлін қағайына Николай Максима сүйрбіттер. Месте бағар сытығар бүтек ұты бұғарылақ болыла, тегі баттағы іспеті қысақалин командатта сұйылын барытын табан оғылы бұтын кендігер қалдарды. Атын адаққыны сүйірер бір ғырыған бастығы сәрп олын. Тәтігі үтің үшей ноябір бүтіктен ұзбордың ғалап бұд. Винтовқа бұдын декабр, бұл манна декабр ұртыта бұғылақ. Барып тұр ғоға, мир қоған, ағыз ағыға бар.
Карын қампа көйек кытылым сыынағы тұрбыта отыд сәтті сыл болан баранын джин айлыуы дөйдөтгар Хоцкай Мура кытылгар аан маңнай гытын келлі. Азия олар нұрыттары кәрділарынағы күңі спортивны ойню культурна программатын етінен Андрей Борисов Туру Рутун кириске прототипа бұл бұд. Биллер сурячи Владимир Санги кәлін көдді. Ниф омук хохун ола Владимир Санги 12 састаға Рахоцкай Мора кең байғалгар. Тумарык туманга туйылуы түвелтеті Чингиз Айтматов атырбы цехенін сюжеті гарсыппыта. Благодаря глубокому знанию старика Мамдзина, моего дедушки, мы нашли в тумане верное направление и оказались на берегу. Андрей Савич назвал этот берег желанным берегом. Шепкин студиятын төрдіс көрігін ұстужуана Андрей Борисов ұлу сұриача емні тұғарылсары бейтеттен ұйтыын толлон Владимир Сангиға тейбіт. Тута Киргизияғар иен Айтматов көңілін ұлбыттыра. Саха театра қарын қампаттан. Аңдойдуға тілие білдер жылғата сеті күрдік сағылымда. Европаннан, Американнан, Латинска Американ, Азияннан ғыджан баран. Амбастан ровно бұ Охотской морға деді Нивқаларға, Охотской морға берега деді. Бастан 37 жыл боламан тиян келді. Иті күрдік неф сюжета Киргиз Тур Ютугар, Саха Тур Рутугар, Нучы сценографията еврей музыката Холбаспыт спектакілін Грузия театрын деятелерін Холбуға СССРС государственный береметігер түхірбіті. Конкретно для меня этот спектакль имеет огромное значение, поскольку я являюсь сама представителем коренных народов Сахалина, я сама по национальности нефха. Очень рады, что нашу культуру популяризирует в Якутии по всему миру. Күн бәғе иетіл күнігер Чехов кенігер қарын қампа күйек кытылым спектакілі көреден толыру салым хұнна. Хороший подарок очень сахалинцам. Я очень рад, что сходил на этот спектакль вместе с женой. И в какой-то момент даже перестаешь замечать, что идет перевод. Просто действительно ощущение такое, что ты слышишь, как актеры разговаривают. Эмоциональное потрясение. Я думаю, это обусловлено только потрясающей постановкой, великолепнейшей игрой актеров. Великолепной. Я не знаю, это уровень лучших театров Москвы, Санкт-Петербурга, которые я видела. Бүгін театр труппата Хоцкай Мораға кирен алғыс томын толырды. Күн бүгінігер дере. Көрәтші бігіре білін ұлар спектакл историята сағаламыт кытылығар арыла қалажыны ұрда Ахуқайға әргейді. Үрген Егорова, Александр Герков, Айзе Құлыра, Сахалин. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, әтенге болуң, көрсе қадері.